Ini hambai sini media rokno sini news channel no tam ke sini ring tring celebration committee mulung by ring jagno borok haimani bagai nokno belai pai play hambaya foru tebo tini kok sanai sikang tini kaisa important de Guru Nanak birthday abon bagai hayuni jotto borok no khaka hambia foru engkai sing taklai singorok mulungo amsai oroni sengkana guni borok romdi dosran simi romui yang sobomani khumtia jangalia tike sengorok khobuyang takajola area kawi sengorok khumulungo taklai kotor kaisa tring celebration khailesinai aboni bagai sing o amsai ni jotto luku tai kirpa hagnani bebak lukurno sing koinai sinio tring celebration of haimanjani bagai aboni bagai sing oro taibo kotor ke jotono sing lam soknai o sekang tamni ke sing oro khaina thangtini sing kwbangma chuba sundango borokni sing obo khaina bagi sini bisi kadalno parainani bagai aboni bagai sing jotono no khabai khubani sing tak sakano lam sogui tongnai tai jotono no sing suba suni bagai sing koinargo aboni bagai sing o samungno sing tinini simno cengkha aboni bagai sing lukuno saimarna bagai tini press meet to sing phai sokpaikya engka aboni bagai sing o kobo sing tiringno ruk sawi sing taklai omhai khaileka sini puila tiring palai kalangnai sini Maharaja Hamtorfa yakaba Jujorfa no aboni bagai sing taklai sekangno singoro thungmung rok ba khela aborok bo tengnai sing Maharaja Hamtorfa Memorial Football Tournament bo solinai engke abai keno Maharaja Hamtorfa Memorial Cricket Tournament volleyball badminton engke indigenous games item engke sing salsa sekang bicycle race bo khainai singoro abon bagi sing committee bagi abo sing saklaijak tai abono karibo sing khainai sini tringni sekangno sing indigenous food festival bo sing khlainani ni sing kok sablai sini committee ni ngai engkabon bagi ang asukno sanai engkabon bagi dabu sini vice chairman abono sanai sini borong gonang Bir Kumar Debama sing thangai tongo tring celebration khumulung committee ngini sing khaina thangai tongo sini kotor khaini sing oro sini tring black tongthok sini Maharaja Jajorfa sing khaching sini convener saithangka 590 Christabdawo jepro sing musida baro thangai ayango judo keplaing phaimani sal sing a sal black mutumamani sal tongthokni sal amon bagai sing khatung khaja khainai birat kotor ke sing palai nai thangai tongo tai sing joto khanaka thasingro sini samung food festival ognai sini Jajorfa memorial kubang tournament ognai abon bagai sing tabu khumbui academy o taklai sing o tring celebration committee kotor maka khanyan baka thangai tongo amon bagai joto amchani khajani takte busuno sini khaka hambai jotono lamsogo tai tring bisi kedalngai jotono sibai tai hambai।